Díomh agus fáilte seachtaí Seisiún le Gníomh. Gníomh be mu díú seach Gníomhaíochtaí corp is féidir líomhse in an baile ach tá páirtí uait. Mar sin, drochar nó tuismór a bhfuil páirt a lachas sa Seisiún seo ba te sin ítach. Inis, a railinn go dtí na Gníomhaíochtaí. Gníomh ibre a híon, be mu ag brúmach na cosa. Gníomh ibre a dó, be mu brú suas do na gúlaí. Gníomh ibre trí, be mu ag gogrocht na cosa do fáirtí. Gníomh cethir, be mu ag sísír i gogrocht. Ibre a cúi, be mu ag síon le an baile agus do fáirtí ag den na brú níos. Mar sin, a gach gníomh be mu gannne na denúda agus bog mu a rain, agus be mu ag gobar le rábháta agus nu mu dháin sos idir an báta sin. Nis, cynnig I súl dhéir ar an bhí seán go bheith se bú se gannne na I gceart agus go neir I líb. Isteach lein go dtí brúmach na cosa, go neir I líb. Inis, isteach lein go dtí brú suas do na gúlaí, mar sibh. Isteach lein go dtí gogrocht le cosa do fáirtí. Inis, tá muid sísír ag gogrocht. Isteach lein inis go dtí sí le an baile agus do fáirtí ag duine brú níos, mar sibh.
Isteach lein go dtí brúamach na cosa, go ndéirí léib. Inis isteach lein go dtí brúsús do na gúlaí, má sibh. Isteach lein go dtí gograucht le cosa de páirtí. Inis tá muid Seisiún ag gograucht. Isteach lein inis go dtí síolainn baile agus na páirtí ag duine brú níos, má sibh. Má sibh in bhchairde man se gan obair, Tás an bhaid taine leis sin. Cuinnig í súil ar leanach Facebook, Glór na Léal, agus leanach YouTube, Glór na Léal, chun níos mó gníomhaíochtaí mar seo áil. Má sibh, gur maici agus fánaí slán.